vwala kot in ler pour nou tonm dan topik konversasyon pour sa Zedi bomaten. Parey mon ti'n dir pli boner dan topik ozordi, nou zwenn avek Planning Authority, kot nou pe al dekouver en pe keksoz, en pe prodwi ki zot in anvoy pour nou, e ou a gete si i pou dan ou lentere, e ou ava fer kontak avek Planning Authority, bann pti keksoz tre enteresan, me pour en dimoun tousel, tre ideal. I pran son lenpak ki vin avek tousala. Nou pou koz en pti pe lo lanrezistrasyon osi pour bann profesyonnel ki anba konsey, tousala. E apre nou war bann lalwa ki'n ganny revize, e apre enteraksyon avek bann partner e osi bann stakeholders. Ozordi bomaten, sa ki'n zwenn mwan ozordi, de madanm ki'n zwenn mwan ozordi bomaten. Dabor nou koz avek son sef egzekitif, Madanm Angela Servina. Bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Byen, mersi, ou menm? Lazournen yer, lannwit, ki mannyer in pase? In ase oke, in al byen. En pti pe lapli? Wi, en pti pe lapli yer. Dir mwan, ou en dimoun ki ganny koupir kouran, koupir delo kot ou, akoz pe fer restriksyon la? Ou gannyen, wi. Ou gannyen? Akoz la, ben, mwan, keksoz i ete, ti annan en zour mon al dan lakour, mon pa abitye ganny koupir kouran normalman, akoz mon reste dan leba. Me zis de zour la ki'n pase, mon vwar napa delo dan lakour, mon panik en kou, akoz napa labitid koupir kouran, mon panik en kou. Prezan pe koup parey dife, prezan ki pou fer? Tay al bennyen dan sa dife ki pe koule. En problenm, wi. En problenm. Nou bezwen adapte. Wi, nou bezwen kapab adapte, me selman lapli pe konmans tonbe, ou a dir akoz yer swar in tonm en pe. Ti annan kot ou? Yeah. In tonm en bon pti pe yer swar, e zisteman, Madanm Servina i ganny akonpannyen par en lot madanm ki'n zwenn li ozordi bomaten, e sa i son depite, i Maria Madeleine. Bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Byen, mersi. Lazournen yer, mannyer in pase? Ase byen. Bokou meeting. Bokou meeting. Sa bann zafer meeting la, en? I prodiktif, i friktye? Wi, ti enteresan. Byen enteresan, annefe. Wi, kapab fer keksoz avek? Wi. Sinon, lannwit in pas byen, byen dormi? Wi, mon'n dormi ase byen, wi. Pa'n get foutbol? Mon'n sote zis pour war sa de dernyen gol kot i antre. Zis pour war sa dernyen gol kot i antre? Non, konmsi mon ti krwar in fini. A, oke. Apre, zis nou war sa de gol kot i antre. Savedir, ou en siporter Langleter, oubyen ou en siporter Larzantin ou? Ni enn, ni lot. Ou tim in fini ganny eliminen? Fini ganny eliminen. Pa dir mwan Brezil, non? Non, Laolann. Se boner ti ale li sa, wi, bann premye, premye. Bann premye, premye. E ti enn ki ti for dan lepase, me selman avek letan, in zis, lafason ki zot in kriy zwer, i zis pa ideal pour sa enn World Cup. Madanm Servina, ki ou siporte ou? Mon siport Brezil, tou dimoun i konnen. Li osi byen boner in ale. Byen boner in al dormi. Ti pe ekspekte, mon pa ti pe ekspekte? Nou ti konnen tim en pe fay-fay la, wi, bann dernyen lannen. Wi, selman, wi, wi. Nou aranze, nou a retournen. Nou senk fwa sanpyon, so nou lespwar i la. Lespwar. Ki pandan 4 an ki vini. Nou a gete. Bon pe siporter Brezil isi Sesel. Me selman la, kanmenm zot tim in ganny eliminen, lekel ou prediksyon, donn ou prediksyon pour sa final? Mon pou met lo Spain. Spain, akoz ou dir Spain? Zot kalite foutbol ki zot pe zwe, i vreman, latak, zot fer byen, zot defann byen osi, zot midfield osi, i vreman bon. So, mon war zot, mon war Larzantin kekfwa in en pe sanse, sanse dan son bann match ki'n zwe. Bann tim osi ki'n zwe avek. Wi, sa se ti kler. Wi, egzakteman. So, en pe proteze tou selman. Mon war Spain, mon war Spain i kapab kekfwa fer sa perse. Mon pe get li. Ou annan skor? Mon mazinen i pou tight osi, ase tight, kekfwa en 2 lo 1, mon pa konnen. 2 lo 1 menm, en? Wi, petet, mon a gete. Madanm Madeleine. Parey, mon osi, mon pe regard Spain. Selman, Carol, pa fer mon krwar bate. Mon zis pa tro tro kontan Larzantin. Akoz? I defending champions, en? Wi. Ou annan skor selman? Mon krwar i kapab al lo penalti, ler mon pe regarde. Ou krwar i kapab al lo penalti? Selman letan ou pe get Lespanny, mon pa tro krwar Lespanny pa en tim ki pou anmenn ou dan penalti, li. I pou zwe son foutbol normal, 90 plis 95 minit, i pa en tim ki pou al ladan. Letan ou pe get posesyon boul li menm, e son score sheet lo foutbol Lakoup Mondyal, i enn ki pli ideal ki tou sa bann tim ki'n pase. E me vwala, en pti pe nou'n aprann pour tou le de mon envite, zot tim in ganny bate, zot in fini al dormi, anmas valiz, nou ale, me selman ki fer nou antre dan nou topik konversasyon la bomaten, zisteman, nou koz en pti pe lo Planning Authority, zot bann prodwi ki zot pe vin avek, tre enteresan. Dayer, mon a konmans avek ou, CEO, koz en pti pe lo la. Well, Carol, parey, petet i annan bann manm piblik ki ti pas kot nou stall dan Expo, ki ti fer la pour lafet nasyonal. Zot in vwar petet ki nou ti pe advertise konman prodwi. So, sa prodwi tiny house oubyen compact housing, i keksoz ki nou ti pe travay lo la pour en pe letan. So, nou vwar ki letan ideal pour met li deor, fer piblisite ek piblik, kot nou pe met lanfaz lo la. Akoz tiny house concept, mon krwar, lo bann lasenn televizyon osi, tanzantan ou vwar bann progranm kot bann pti pti lakaz ki ou vwar bann dimoun i antre ladan. Diferan kalite rezon finansyel, i annan dimoun i swazir pour i pli bon marse. Apre osi, son lenpak lo lanvironnman i les ki si ou pou al fer en konstriksyon tradisyonnel, parey nou fer isi Sesel. So, nou'n met en pe lanfaz lo la, entrodwir li avek piblik, gete ki mannyer zot pran li. E mon krwar nou'n ganny pa mal repons ase pozitiv avek prodwi. So, nou pou kontinyen fer en pe advert, met lanfaz lo la, akoz son lenpak i pti gin an term son size, sa devlopman li menm, apre son kalite materyo ki ou servi, e i annan tou bann laspe konservasyon, parey delo, ou kapab annan water tank, ou kapab anmas ou delo lapli, e menm pour met photovoltaic panels pour prodwi elektrisite. So, i en pti pe akoz ki nou pe met lanfaz lo la, i bann keksoz ki down the line, dan lefitir, nou le Sesel, nou al en pti pe plis ladan. E letan ou pe dir, ou pe regard li, an menm tan ou pe koze Sesel, nou pe met bann portre lo televizyon pour zot vwar, zot ganny sans pour vwar detrwa ki pe pase. I en pti pe gete, ou a dire Planning Authority in vin avek, i en pti pe lo scale, e i pa pour en gran fanmir. Miss Madeleine. Wi, akoz bi prensipal deryer li se ti pour kouver en pe parey bann zanfan oubyen bann etidyan ki'n graduate, e ler ou pe retourn dan pei, swa ou'n perdi lasanm kot manman, oubyen ler ou tournen ou'n abitye laba viv ou tousel, ki prezan petet ou pa anvi reantre dan sa menm latmosfer. Wi. So, i en fason pour zot konmans etabli zot lekor, zot lendepandans, ou kapab dir, kot la zot konmans antre lo zot menm e zot reste dan sa pti tiny house parey nou apel li. E osi, i parey CEO in fer sorti, i zis pour kouver en pe bann lenpak ki vin lo lanvironnman. Nou, ler nou'n fer nou bann resers, nou'n vwar ki i kapab ede osi avek disaster risk management, dan sans ki son lenpak i bokou minim lo lanvironnman, akoz parey si ou ti pou fer en lakaz tradisyonnel, kot ou ti pou annan sa bann gran excavation, fouye, and so on, ki vin avek. Me li, mannyer i vini, ou kapab zis fer kat pilye, mon krwar ou mazin en pe nou bann lakaz lontan ki ti en pe leve lo bann pilye, ki ti annan en minimal disturbance, ou kapab dir, lo lanvironnman. Apre osi, ler nou regard li, i pa fer ki dimoun i bezwen clear sa propriyete an gran kantite. Konmsi ou pa bezwen ale tir tou vezetasyon, akoz sa i en keksoz ki nou kontan fer, tir vezetasyon, met beton. So, i en pe pour kit sa lanatir la menm e ou enkorpor li dan sa lanvironnman la. An dot mo, letan ou pe gete, ki kalite materyo ki pe ganny servi la pour fer sa bann? OK, dimoun i annan swa materyo ki zot le servi, me selman nou met bokou lanfaz lo bann materyo ki en pti pe pli adapte avek lanvironnman. Par egzanp, lo fibre cement, nou pou met lo dibwa, konnen bann materyo ki entegre dan lanatir, dan lanvironnman. Akoz parey Depite pe dir nou, lanfaz se ki ou pa koup tou pye dibwa partou, me ou fer li entegre dan lanvironnman kot i ete. So, as much as possible, bann materyo ki entegre osi dan sa lanvironnman, mon krwar dan bann portre zot kapab vwar en pti pe ki mannyer i vini. So, en pti pe sa, wi. Anmenmtan, letan nou pe gete, i annan bann dimoun osi ki'n antre en pe dan biznes kot zot fer vini sa bann kalite striktir ki nou apel prefab. Wi. OK, sa i en fason ki konmela, i annan serten, mon krwar, biznesmenn, zot fer vini. I en fason osi fer li, akoz mon krwar in fini, zis ou rasanble li letan i ariv isi. Selman lo nou kote, nou pli kontan letan i ganny entegre byen dan lanvironnman kot i pe vini. Eski i annan demann isi Sesel e akoz Planning Authority i pe anvi met sa prodwi avek piblik? From, parey mon pe dir, from expo ki nou ti fer, nou'n ganny pa mal lentere from piblik lo la, akoz so i bezwen ki i annan en niche marse la deor, kot i annan serten group dimoun ki i enterese avek, en. Nou lo nou kote, parey mon pe dir, nou pe fer li akoz nou analiz bann trend devlopman. Tanzantan nou pe get en kou a longer ditan, bann lannen ki'n pase, e ou war ki i annan en nesesite pour redwir lenpak devlopman lo lanvironnman. Akoz i pa reste nou bokou teren ki ou kapab build Sesel, bann teren lontan, tou dimoun ti annan en bout later plat, ou konnen, ki ti fasil, me konmela bann teren ki reste i ase difisil pour konstri. Ou bezwen pran en bon pe prekosyon an term, parey depite in mansyonnen, letan ou pe fer cutting, kas later, i annan miray bezwen fer lot, lot, me tandis ki sa devlopman i pou anmenn en lenpak minim. Ou pa bezwen al kas as much later, nou kapab war en sit pour gete kote i kapab fit byen san ki bezwen annan gran destriksyon. Si nou pou koz en pe pour benefis bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, nou bann telespektater ki pe regard nou, ki bann prosedir si en dimoun la i enterese pour li vin rod sa bann pti lakaz, ki mannyer i fer, prosedir lanrezistreman, ki mannyer i deroule la? Ok, so normalman, mon ti pou advise en dimoun pour li avan, petet si in idantifye son supplier, savedir sa dimoun ki fer vini sa bann pti lakaz, i al kot sa dimoun, i diskit ki li anvi. Parey nou ti pe display, ti annan enn ki en lasanm, enn ki de lasanm. So, li i kapab ale fer byen konpran ki li anvi. Sa supplier petet i kapab donn li son layout, e la li, ler i fini ganny son layout, i kapab rod son draftsman, son architect pour fer son plan. So, ler i fini fer son plan, ki in submit kot nou, kot planning, nou'n aprouve, la zot kapab go back to trade department pour zot fer vini sa bann pti prefab houses. E ler i fer vini, akoz i annan prosedir kot por osi, Ports Authority fer serten verifikasyon avek Planning Authority pour regarde si sa dimoun in fer bann prosedir neseser kot nou. So, sa i tonm en pe dan sa bann prosedir ki zot bezwen swiv, e ler i ariv lo por, por i check avek nou avan i arive, e si nou'n dir ki sa dimoun in fer le neseser avek son plan, then la i release. So, i vreman enportan ki zot fer sa prosedir planning, akoz bokou dimoun i krwar ler zot war li koumsa ki zot pa bezwen fer sa bout planning. So, still, ou bezwen fer sa prosedir kot ou submit li kot planning, pour planning regard li, evalye li, e regarde si i pe ganny tou son merit an term nou bann regilasyon ek lalwa avan ki nou donn sa laprouvasyon. Ler mon pe gete, CEO, Depite, i en prodwi Planning Authority, me selman sa dimoun i lib pour li al kot son supplier. Yes, sa dimoun i lib. Akoz nou, nou pa dan biznes, konnen, enport, whatever. Nou fer servis pour gouvernman. So, sa dimoun i lib pour li check avek de trwa menm, si i le, i get pri kot enn, kot lot, pour gete kwa ki pli dan son faver. Me Lotorite Planning pa pe met lotenn dan sa? Non, non, nou pa pou antre ladan. Sa i pour bann biznes prive, sa nou les pour prive, zot fer zot biznes, piblik i al kot zot, apre zot retourn kot nou, parey Depite pe dir, zot submit zot plan, akoz at the end of the day, en devlopman parey nenport ki devlopman, i bezwen son laprouvasyon pour fer sir byen. Vwala en pti pe bann detay ozordi bomaten ki nou pe donn zot, fer sir zot ganny tousala byen pour zot konnen, si zot anvizaze zot lentere i enn dan sa pti lakaz, konmsi en returning graduate ou tousel, ou pa ankor mazinen pour al fer bann sa. Tre ideal pour ou kapab fer bann lakaz parey, me selman ou bezwen an kontak avek en supplier, an menm tan avek planning, e sa i fer, i vice versa sa, en. Supplier, Planning Authority, avek sa kliyan. Wi. En pti pe sa enteraksyon, wi. Sa enteraksyon i tre enportan pour ganny fer. E enn fwa ki tou zafer in marse, mon'n al kot mon supplier, mon'n fer tou mon zafer, i korek byen, mon retourn ver Planning Authority, Planning in sirveye, in revize, in fer tou mon zafer, fini korek. Ki arive la? La prezan, ou kapab fer konnen ou supplier, ou supplier li prezan i fer le neseser pour li ship, parey mon'n fer sorti, e ler zot in ship, i ariv, avan i ariv dan pei, oubyen ler i pe ariv dan pei, nou ganny konsilte lo la. So, nou zis regarde si sa ki sa dimoun pe fer vini, i sa menm keksoz ki nou'n aprouve, and so on. E apre, la, from there, sa supplier i fer prosedir pour tire lo por. I enportan akoz ki in deza arive dan lepase, or ki nou'n deza vwar, i annan dimoun ki'n zis fer vini, e ler nou ganny sa bout pour nou fer sa verifikasyon, nou napa. OK? So, ler nou napa, nou tou nou konnen ki prosedir por, swa sa keksoz i reste lo por, swa ou ganny demande pour ship back, or prezan i pran ou plis letan, sa keksoz i reste dan por, I don't know if it comes with a cost, additional cost as well. Me selman ler i reste laba, prezan ou bezwen fer sa prosedir planning, ou konpran, ki i tard ou en pe plis la prezan. Savedir tre enportan ki sa kontak, enteraksyon avek ou supplier ou Planning Authority osi, i la a tou pwen, apre tou i en prodwi Planning Authority, me bann landrwa ki bann sit, bann landrwa ki ganny dezinyen pour zot al fer zot pti lakaz, parey nou pe dir, CEO, eski zot al sirveye, zot al monitor, ki bann mannyer i marse la? Carol, once ki parey ou pe dir, tou prosedir in fini. Sa dimoun son pti lakaz in ariv dan pei, in ganny release, in ek li. So, i vin parey nenport ki devlopman ki nou'n aprouve. Sa devloper, atraver son kontrakter ki pou enplimante pour li sa proze, i met son commencement notice avek nou, parey nenport ki devlopman. E la nou, nou konnen pour dir proze pe al konmanse, nou bann zofisye byen zot pare pour konmans monitor letan i pe monte. So, nou monitor li pour fer sir ki dapre plan ki'n ganny aprouve, e i ganny fer byen dapre bann regilasyon. Normalman, i en prodwi ki pran en pli pti gin letan pour enplimante, ki si ou ti pe fer lakaz parey tradisyonnel, ki nou dir ek blok, siman, lot, lot. So, sa i en lavantaz, akoz i pli vit pour enplimante. So, si ou'n ganny en bon kontrakter, i pa pou pran lontan pour met li debout. Wi, apre pour antre ladan osi. E nou, nou sirveye all along letan proze pe go on, pour fer sir tou keksoz. Depi fondasyon, konstriksyon, ziska ler i debout. Akoz ler i fer vini, i napa en fondasyon, so otomatikman ou pou bezwen build en fondasyon, apre pour fer li asiz lo la. OK, epi son soakaway osi, lot, lot ki vin avek. Tou sa bann keksoz, eski i vedir ki i de lasanm, en lasanm, ki son maksimonm? OK, normalman ler nou ti pe regard nou lalwa planning, nou lalwa i kouver ki en lakaz tradisyonnel i tonm apepre 50 met kare ou plis. So, sa tiny house oubyen sa low impact housing la, li i sipoze tonm pa anba la, actually. So, nou annan en range for now ki nou'n kalkil li from 15 up to 35 or 45. So, i dan sa range. So, si ou kapab zwe ek sa kantite met kare pour ou konnen, petet, ou zwe ek ou bann groser lasanm, me selman ou bezwen fer sir ki ou bann lasanm pe meet standar minimum. Ou pa kapab fer en pti lasanm ki apre ou pa ni kapab sirkile ladan. Wi. So, i enportan pour ou zwe avek sa kantite met kare ki nou donn ou. Parey lontan, mon pa konnen si ou rapel, bann lakaz tou dimoun ti separ tou keksoz, ou ti annan en salon ki separe ek son lasal a manze, separe avek son lakwizin. Be selman konmela, i vann avek, wi, tou keksoz i open. So, i ed ou osi pour annan sa mouvman avek sa bann lespas pour ou kapab zwe avek e apre ou kapab konsantre plis dan ou lasanm ou bann landrwa ki actually bezwen ganny separe pour privacy purposes. So, sa i en pe bann keksoz ki nou osi nou pou regarde ler zot submit. Ou pa kapab fer en pti lasanm kekfwa 2 met par 3 met, sa i pa realistik osi. Ler ou mazin ou'n met en lili, apre bann lezot keksoz ki ou pou bezwen dan sa lasanm. Pour bouze. Wi. So, i enportan, wi. Savedir sa dimoun li i lib, sa kliyan i lib, byensir avek norm ki annan, standar ki annan, lakantite, i lib pour li met, swa i war li pe antre, i kapab met de lasanm, ouswa en sel lasanm. Wi. I depan son arsitek, son QS ki mannyer pe, son design. Wi. E nou pe ganny bann kestyon sorti kot nou bann telespektater ozordi bomaten, enn i dir, mon ti konnen sa kestyon pe vini, nou ti pe vin nou la, ben nou fer sel demann li avek ou osi, ki ou'n demande, i dir, eski pou annan okenn verifikasyon lo, non, sa enn ki la avan. I dir, koz en pti pe lo bann pri, mon mazinen zot annan bann lentere la bomaten. Letan nou pe koz lo la, bann range, bann pri, ki mannyer keksoz i pou ete, CEO. Annou koz minimum ek maximum. Lo nou kote, nou pa pou vreman konn bann pri ki bann businessmen i mete, bann suppliers. Me selman, dapre bann resers ki nou'n vwar, letan nou'n interakte avek bann suppliers, i kapab range from, mon mazinen, 250 000 an montan. Wi. En range. An montan. Wi. Savedir son minimum, nou pe koz 250 000. Apepre, wi. I kapab arive, mon mazinen, mon pa krwar i pou desot 1 milyon roupi. Mon pa krwar. So, mon mazinen, kekfwa ziska dan 700 000, maybe. Mon pe dir senk sa, mwan. Zis pour azoute, parey ler nou ti dan Expo, ti annan de nou ti pe display. Sa enn one bedroom ki li ti pe tonm apepre 15 met kare, nou ti'n ganny en evalyasyon apepre 180 000. So, i pou varye, i depan lekel ki pe fer vini. So, i parey tou komodite, nou annan en marse lib, so si en dimoun li i santi sa enn i en pe tro ser, se marsande, parey nou dir, i a petet bat ek en keksoz ki en pti pe pli, konmsi dan son bidze. Me selman ou bezwen pran kont ki i parey tou konstriksyon, sa bann prefab housing la i vini, i annan ki son kalite i kapab en pti pe pli high, konmsi son quality. So, pou annan kekfwa son kalite i kapab en pti pe pli mwayen. So, i enportan tousala pour ou regarde, fer resers avan ki ou antre ladan, pa ler i arive en sel kou ou pe vwar li pa en keksoz ki petet ou ti anvi. Me selman osi, i annan sa lot opsyon. Parey si ou'n fer sorti lo konmansman kot eko, ou fer li ek bann materyo natirel. I pa neseserman bezwen gro, akoz konmela nou tou nou mazin gro lakaz, konman nou konmans mazin fer en lakaz, nou pe mazin zis gro. So, i kapab ptipti avek en materyo ki eko, or ki normal isi, ki mon kapab dir lokal isi, ou kapab fer avek. Savedir, a tou pwen, fodre sa kliyan li annan sa kontak avek Lotorite Plan, e eski i annan en dimoun la kot Lotorite Plan ki si sa kliyan i anvi plis lenformasyon, i kapab al ver Lotorite Plan asize, rod konsey, rod gidans, lo ki fason i pou fer, menm avan i al kot son supplier? Wi, Carol, nou toultan annan sa servis pre-planning ki nou apele. So, i annan dimoun petet i pou vin kot nou akoz petet son lespas i limite bokou. Kekfwa parey Depite in dir, en graduate ki'n retournen, i napa later. Prezan i le met enn obor lakaz son paran. So, i kapab vin kot nou pour nou tcheke si lespas ki annan i ase, i pou bon, ase konfortab pour fit enn, depandan ki size zot lot. So, nou ofer sa servis, anmenmtan nou kapab diriz zot kot bann supplier. Nou pa pe travay ek okenn supplier. Me selman nou pou donn dimoun gidans pour, parey Depite in dir, marsande. Al kot enn, al kot lot. So, sa bann supplier, zot annan zot license, en? Wi, zot bezwen annan license from SLA, ki nou osi nou ganny konsilte lo la avan zot ganny license. So, zot kapab marse kot bann supplier pour gete lekel ki dan zot faver, pli favorab, depandan zot bidze. E zisteman, i annan kestyon ki'n demande, eski sa bann supplier, bann supplier lokal oubyen etranze? Normalman, bann supplier i etranze. Me selman, zot annan zot reprezantan, zot biznes isi ki pou fer sa kontak lo lapar. Selman zot annan en brans isi Sesel. Wi, konmsi nou annan sa bann dimoun isi ki ou al kot zot, pa bezwen al deor. Annefe, i annan dimoun enn ler ki rod sa opsyon osi, se enport zot menm. Tousala i bann posibilite, me selman parey Depite ti eksplike, ou bezwen fer ou prosedir atraver trade, lot, lot, pour fer li byen. Me selman i annan dimoun kekfwa i pa pou konnen ki mannyer pour al, konnen, pour get in touch ek, me selman i annan bann biznes isi ki zot dan sa biznes deza, e zot annan kontak avek bann supplier deor. So, zot kapab ganny aprose. Sa de ki nou ti display dan Expo, nou ti, annefe, ti en pti partnership avek enn sa bann biznes, Msye Noel, Roy Noel, i ti enn sa dimoun ki nou ti travay ek li ansanm. So, nou kapab donn zot kontak si zot le, me selman parey nou dir, toultan tcheke, tchek de trwa avan ler ou fer ou desizyon. Eski zot pe konsidere pour zot fer kontak avek bann supplier lokal? Oubyen fodre bann supplier lokal ki vin ver zot? Lo kote lokal, parey si ou'n fer sorti, zot bezwen zot license. So, usually zot apply ek SLA, apre zot bezwen vin kot nou. So, i annan ki ler i vin kot nou, i fini fer nou konpran ki sa i laliny biznes ki zot pe spesifikman anvi antre ladan. So, nou konnen sa i en pe bann suppliers ki la deor. Selman nou pa konn tou, obviously. Me si zot enterese petet pour ganny sa, zot osi, zot bezwen fer serten piblisite pour zot lekor as well, wi. Wi. E zot kapab menm apros nou osi. Zot kapab vin kot Lotorite Plan, sa vedir. Wi, akoz si parey bann piblik i apros nou, then nou kapab donn out bann diferan kontak ki piblik i kapab al verifye. Non, en bon pe lentere ozordi bomaten, Depite, CEO, annou pran bann kestyon, i dir, bonzour Carol, demann zot ki son lifespan sa bann pti lakaz, silvouple. Si in mansyonnen, mon pa'n tande, kekfwa i fek leve, CEO. Normalman, any konstriksyon ki nou pou aprouve, i bezwen meet bann standar konstriksyon. So, definitivman, i pa pou kapab en keksoz ki dan 10 an i pe tonbe, i pe grennen, whatever. Egzakteman. So, i bezwen en keksoz ki dirab, ki parey nenport ki konstriksyon, obviously, blok, dibwa, lot, i diferan, zot pa menm kalite materyo. Me selman lekspektasyon se ki lifespan i ale pour 20 an, 25 an. OK? Wi. Ou son maximum. Wi, wi. E Madanm Madeleine, i annan lot kestyon ankor ki'n demande, i dir, "Can we build one on a farm?" Wi, akoz i parey normalman lo bann farm, lo bann later lagrikiltir, zot ganny demande pour fer bann demountable structure, e li pe ganny kategorize konman enn sa bann demountable structures as well. Son materyo, i pa en materyo, menm ou kapab dir sa ki lightweight. Wi, i pa enn ki pou fix, ki pou la full time. En lot kestyon ki dir, "Bonzour Carol, demann sa madanm, si en lakaz in fer san en plan, eski zot pou fer li kase vi ki in depans en pe larzan lo la e in vin ver plan? E si sa plan pa arive, ki zot fer?" CEO, ou kapab reponn sa enn? Yes. So, pas kot sa plan, sorti la, kapab pas kot plan. I annan provizyon anba lalwa kot i annan sa posibilite kot en dimoun i met en retrospective application pour en devlopman ki'n fer san permisyon planning. Selman i annan bann fines ki vin avek anba lalwa, ki ler ou pou submit sa plan, ou bezwen pey en serten sonm larzan, i depan ki size, whatever. Pa pou kapab dir ou la. Me selman nou toultan ankouraz bann dimoun vin kot nou avan ler zot konmans bann devlopman akoz i annan bann sitiasyon ki kekfwa ou konmans a devlope, ou pa pe vwar, ou pa pe prevwar. Ou konnen ou fikse, ou le ou lakaz ou. Ou pa pe get bann lezot keksoz. Ki nou kapab donn ou gidans avan ler ou konmanse, ki down the line i anpes bann problenm arive. OK? Nou pe koz bann sitiasyon tel ki encroachment, ouswa sa kalite devlopman menm ki'n fer, kot in fer, kekfwa i pa pou ase bon son lokasyon. So, diferan kalite sitiasyon kot nou kapab donn ou gidans davans. E ler nou kapab pran en pti pe letan, letan nou pe konsider ou plan, wi, me selman akoz nou anvi ki ler nou donn ou en laprouvasyon, nou konfortab avek ki ler ou pe al build la, ou tou keksoz pou OK. Definitivman, dan konstriksyon, i annan bann pti sanzman tanzantan ki ou bezwen fer, akoz i annan bann keksoz ki nou pa prevwar, nou osi, letan pe build ki ou pou come across. Wi. Me selman, nou toultan kontan letan bann kontrakter, bann devloper kit sa enteraksyon avek nou. At least zot fer nou konnen, be la tel keksoz in arive, nou ansanm, nou rode ki mannyer pou rezoud. E vwala, kot nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten, nou pe koz avek reprezantan Lotorite Plan, nou'n ganny sa konversasyon. Nou pou kontinyen, CEO, Depite, prezan nou pou koz en pti pe lo Professional Council ki la, ki egziste. Apre nou pou met li ansanm avek bann kontrakter pour dimoun ganny en pti pe plis detay e lenformasyon. Lekel ki pou konmans avan, CEO? CEO, konmanse. Nenport. Depite, konmans ek ou. OK. OK, parey CEO in fer sorti oparavan, i annan bann analisis ki ler nou kontinyelman fer, parey baze lo nou loperasyon or nou bann enteraksyon. So, parey nou, ler nou konmans get lo konmansman, ler ou pou fer bann prosedir lakaz, plan, pour nou i tonm an de bout. I annan sa bout planifikasyon, apre sa bout lenplimantasyon. So, ler mon pe koz planifikasyon, planifikasyon pour mainly tonm kot bann profesyonnel, or sa ki nou apel bann arkitek, enzenyer, apre petet bann draftsman ki fer bann plan. E ler mon pe koz lenplimantasyon, lenplimantasyon li pou tonm anba bann bout kontrakter. E ler ou pe regarde, ler ou azout li ansanm pour en devloper oubyen en endividi, ler ou pe mazin al dan sa bann faz fer en proze lakaz or whichever kalite proze ki ou pe esey fer, i vin avek en kou, i annan finansman, i annan serten keksoz ki vin avek. So nou, ler nou osi analize, i annan bann konplent ki nou gannyen baze lo toulede sa de klas ki mon'n mansyonnen dan sa bout planifikasyon e osi bout lenplimantasyon. So, ki nou, nou'n fer avan, nou'n konmans lo sa bout planifikasyon, kot nou ti fer en lalwa ki pou regard sa bann profesyonnel. Savedir arkitek, enzenyer, nou'n met QS tou ladan, e apre, lo dernyen ren la, nou'n azout bann teknisyen osi. Ki li prezan i pou vin anba sa council ki apel Professional Council. E lot bout, lenplimantasyon li baze lo bann konplent or bann analisis ki nou'n fer ansanm avek nou bann stakeholders ki enkli parey FTC e SLA, li nou'n vwar ki li osi i annan pa mal konplent ki vini kont bann kontrakter. OK? Savedir sa i nouvo apre, savedir ki pe dir ladan, CEO? Carol, so basically, i toulede, i de groupman kot nou anmenn ansanm, enn, tou bann profesyonnel ki annan dan pei, zot bezwen anrezistre anba council pour zot kapab travay, donn en servis dan pei. E same sa ki nou pe vin avek osi pour bann building contractors dan pei. OK? I en keksoz ki egziste partou dan lemonn, dan bann pei dan lemonn. Mon krwar Sesel lontan ti deza annan enn pour bann profesyonnel, me selman apre i die out. Non. Akoz i ti enn ki konmsi ti antre zot, zot ti fer zot menm. So nou'n vin avek sa enn akoz diferan rezon. Depite in mansyonnen, nou ganny bokou konplent lo kalite servis, me selman an menm tan nou war li en fason kot nou group bann profesyonnel, kot i pa zis rezon konmsi pour pini zot, me selman anmenn zot ansanm, ou ganny en lavwa pli for, en group profesyonnel dan pei, OK? Nou kapab fer konsiltasyon avek zot, si i annan en proze nasyonal ki pe vini, zot donn zot input, akoz zot dan design, zot kapab konnen, zot kapab menm advise nou. Nou lentansyon se toultan annan enteraksyon avek nou bann stakeholders, e bann profesyonnel travay avek nou, zot enn nou bann stakeholders. Antre zot organiz bann training. The aim a lafen di zour se pour relev standar design dan pei ki ganny submit, elev standar konstriksyon. Akoz depite in mansyonnen, sirtou dan domenn kontrakter, i annan pa mal problenm. E pour bann building contractors, zot se, nou annan diferan klas kontrakter deza, konmans 3, 2, 1 an montan, e i annan kantite kontrakter dan pei, kantite building contractors. E nou bezwen sey met lanmen lo la pour nou ganny en konpran ki mannyer loperasyon i ete dan sa klas ki pe arive. So sa i bi pour vin avek sa konsey pour zot, an menm tan tir en pe bann konplent ki nou gannyen, en piblik, en dimoun, en senp dimoun parey nou menm, zot depans en kantite. Napa per, mon pa konn byen byen dimoun ki zis annan larzan labank e ale i tire i fer son konstriksyon. I bezwen al rod en loan avek labank. Egzakteman. OK? E en dimoun i war li dan en gro difikilte once ki'n pran en loan ek labank, apre in ganny problenm ek kontrakter, son konstriksyon pa'n fini, ouswa kalite konstriksyon ki i pe fer i pa lo standar, i bezwen kase, i bezwen anmenn sa kontrakter kot FTC, swa ankour, i pran kantite letan. E enn bann pli gro problenm mazer, oubyen bann konplent mazer ki bann dimoun i resevwar, kontrakter i pa onnet avek son kliyan. Wi, korek. So, i en pti pe pour nou curb en pe sa bann problenm, parey mon pe dir, lev standar, met en pe lord, fer sir tou dimoun pe fonksyonn drwat. So nou pe vin avek serten bann kriter dan bann regilasyon ki ava ede en pe avek sa. La ki annan sa lalwa ki an fors, me selman CEO, Deputy, ki arive ek sa kontrakter ki in ganny, ou zot in ganny konplent en fwa, de fwa, trwa fwa, ki arive avek sa kontrakter? Normalman, Carol, nou manda, malgre nou ganny konplent, nou pa vreman kapab fer nanryen, akoz nou manda i pa pour nou, i pirman baze lo konstriksyon, lo plan. Bann dimoun i fer zot konplent atraver FTC. OK? Fair Trading Commission, ki enn nou partner osi. So, FTC li pou investigate sa konplent. Ansanm avek nou, zot anmenn nou ladan. Zot annan lentervansyon ladan. Wi, nou osi nou donn nou bout, letan nou assess whatever ki annan. Lefet ki nou ki pe monitor sa konstriksyon, letan pe enplimante, so nou donn nou komanter, nou pwennvi lo letan nou ganny enteroze avek FTC, e from the FTC li, i take up. Lotorite Plan ansanm avek FTC, avek Licensing Authority, nou dan en groupman ki apel Tripartite Authorities. So nou meet en pe souvan kot, si i annan sa bann case konplent, nou diskite lo ki mannyer pou fer, how to go forward, lot, lot. FTC li annan son prosedir pour li, i menm annan son lakour, whatever, ki ziz sa bann case. Apre, pou donn en desizyon, fer kontrakter konnen lot, lot. An menm tan, i annan devloper ki prefere anmenn son case ankour. I al direk ankour, pa neseserman i al FTC, so nou annan toulede. Ankour, ou konnen bon pe ka, apre i al devan FTC osi ou gannyen. E FTC, letan ou gete, i pou dir ou laplipar bann ka ki gannyen, i about kontrakter, building contractors. Akoz i annan pa mal konplent ki gannyen. Eski bann kontrakter la, zot okouran pour dir la, i annan sa Bill ki ganny revize, ki a la porte, a zot dispozisyon? Wi, actually, avan nou ti met li lo white paper, konmsi nou ti fer serten seri konsiltasyon avek tou bann klas, klas 3, klas 2, klas 1, nou ti fer li endividyelman, kot nou ti pran tou zot bann konsern. Parey CEO in dir, i pa en pinisyon, me i osi, mon krwar, i en fason pour nou avans devan. I en fason osi pour nou annan sa lizye, parey ennler i annan dimoun i kontan dir, menm sa ki fer byen prezan, i bezwen pas pour sa ki'n fer lemal osi. Me zot in konpran nou rezonnman deryer akoz ki nou anvi vin ek sa. E nou osi pran, parey mon'n dir, zot bann konsern, bann sizesyon ki zot in met devan, nou'n met ladan as well. So, i zis en prosedir ki mon kapab dir nou'n fer li ase lantman, me avek bokou konsey, gidans, and so on from zot tou. Avan nou separe, mon anvi zis, i annan en sizesyon, plito, pa tro en kestyon, me konman en sizesyon, CEO, Deputy, ki en dimoun ki pe regard nou la bomaten, i dir, eski pou annan okenn verifikasyon par lanvironnman lo por ou zis sa devloper in order son materyo e i kolekte lo por koumsa menm? Nou pe go back lo pti lakaz la. Wi. Se pa i fek zwenn nou. Normalman, bann verifikasyon ki fer lo por, mon pans pa si lanvironnman involve ladan. Letan, sirtou pour pti lakaz, unless ki petet zot in ganny en alert ki, mon pa konnen, maybe i annan serten biosecurity issue avek sa consignment, me selman normalman non. Vwala larepons pour zot kestyon e nou pe pas bann pti lakaz, parey nou dir, lo televizyon pour zot, dan zot lentere, a zot prop lentere pour zot kapab kontakte, ganny kontak avek Lotorite Plan e fer sir zot ganny en supplier osi, pour zot kapab fer zot tou bann premye kontak, tou bann kestyon, me selman i enportan sa enteraksyon avek Lotorite Plan, avek ou devloper, tousala, ou supplier, pour ou kapab asize ganny en koze. Dan milye semen, apre ou a dir isi, ou a dir laba, ki en lasanm, ki de lasanm, Deputy in dir ki mannyer ou zwe avek ou zafer, ou a kapab ganny zis fer son lespas pour ou kapab bouze, pour ou kapab mouvmante, e i norm avek lanvironnman osi ki pe ganny mete la. CEO, dernyen laparol, mon kit avek ou. Well, lo nou kote, nou lans lapel avek piblik pour toultan kit sa bon lantant avek nou. Dan zot devlopman ki zot pe fer, menm letan zot pe planifye, nou kapab donn zot en serten gidans. Ler, konnen, akoz ler ou war bokou bann sitiasyon ki vini, kot ou war ti'n kapab prevwar avan ler ki keksoz in ariv pli lwen. Anmenmtan, nou lans en lapel avek manm piblik. Nou demann zot pour annan bon vwazinaz ansanm avek zot. Nou ganny pa mal nou letan nou spend pe sey rezoud bann problenm ki nou apel bann kankan dan vwazinaz ki letan ou ti, konmsi ou ti ou bout planning ou war, be mon konnen i dan nou kiltir. Wi, nou ganny bokou, bokou sa bann keksoz. So, nou osi nou napa bokou resours. Nou anvi ki nou pe spend nou letan prodiktiv, nou pe donn piblik sa bon servis, sa bon gidans, nou pe monitor bann devlopman. Alors nou demann zot korperasyon zot osi, ok? E anmenmtan, nou bann stakeholders, nou annan en kantite stakeholders ki nou travay avek. Mon krwar tou, konman lotorite, ou bezwen konsilte tou dimoun dan en devlopman. So, nou lans apel avek zot pour kontinyen travay avek nou osi, donn nou sa sipor, nou osi nou retourn ver zot pour donn menm sipor. Vwala, sa se kot nou CEO, sa pti zafer vwazen, antre vwazen, nou fek konmanse, nou fek vini, ou'n zwenn mwan la, mon dir ou bonzour, nou byen, i pas en mwan, nou fase, ou pran en gran miray, ou met devan mwan, ouswa ou met deryer mwan, dan kote mwan, tousala. E bann zafer, mon krwar ki in egziste, i pou kontinyen egziste. Deputy, dernyen laparol. Ok, lo laliny ki CEO in al lo la en pe. I annan sa bout konsiltasyon. Parey i annan dimoun osi, avan nou rod en dimoun pour fer en louvraz pour nou, fer sa due diligence, konmsi parey se pase, rod en pti feedback lo li, regarde mannyer i ete. I annan sirkonstans kot ou kapab call Planning Authority, nou kapab advise ou, me selman i annan letan osi mon ti pou plito advise ki zot al fer the due diligence osi kot FTC. Al kot FTC, regarde si petet napa bann konplent ki'n orizinalman vini lo sa profesyonnel, lo sa kontrakter, avan ki ou pran li. Konmsi i ede pour ou pa gaspiy ou letan osi, ou prose i al en pti pe pli vit osi, ou pa gaspiy finans. Letan, larzan i gaspiye, konmsi pran kont, fer fer ou resers byen avan ou pran en dimoun. I zis parey si mon pe aste en fridge, mon pou al rode si sa kalite fridge i bon, ki kantite letan i pou pran mwan, so fer li en pe parey, gete si sa dimoun i kapab delivre sa servis ki ou anvi i fer pour ou osi. Eski Lotorite Plan i annan lalis bann kontrakter? Nou annan lalis draftsman, kontrakter toulede, e CSLA ki generate akoz zot ki anrezistre sa bann dimoun, me selman zot share avek nou, nou annan, e nou kapab share avek bann manm piblik osi, tanzantan letan zot demann nou. Vwala, Sesel, ozordi bomaten, nou ti pe koz en pti pe, an gro, en pti lakaz ki Lotorite Plan in pe met a zot dispozisyon, in vin avek, kot pti git lespas, me selman pour ou ki en dimoun tousel, petet en koup, i zis ideal pour ou kapab fer sa. Alor sa, ganny kontak avek Lotorite Plan, zot kapab walk in, zot kapab al lo website, zot kapab call, tousala. Menm avan menm ou al kot ou supplier, se Lotorite Plan ki pou fer sa premye kontak. Kominikasyon, enteraksyon i vreman, vreman enportan. CEO, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn nou ozordi bomaten. Mersi bokou, Carol. Osi mersi pour ganny nou pour nou pas nou bann mesaz. Touzour en plezir. Egalman, Deputy, osi bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Mersi, Carol. Nou byen kontan. Byen kontan. Donk, kouraz pour ozordi bomaten ek bann zour ki vini a lavenir. Fodre zot ganny de trwa dimoun ki pe vini. Konmsi mon enterese, so mon mazin lo la. Akoz mwan dimoun ki kontan, mwan dan lasolitid, en kantite ideal, tou sa ki fo. Ladan, zis pour... Wi, zis pour mwan. Mersi bokou. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi, Carol, osi parey. E Sesel, sa ti topik konversasyon.